Awle, KT channel panin ah mimal kim a thakin ang muak ing ei. Hiah video sungah i muh mah bangin ah, Trinity le Oneness kidebate-na, i sanggam Mizo Pu Thang Lian Sanga le Doctor PC Biaksiama te i kidebate-na hi in ah, Doctor PC Biaksiama tawh kisai in ah, amah Trinity lamah hong pang ding hi. Tua ciangin ah, Reverend Thang Lian Sanga pen Oneness lamah hong pang ding uh hi. PC Biaksiama in ah a ut peuhpeuh dong ziahziah ding. Tua ciangin ah a khat zaw Oneness lampang pan in ah dawng ciatciat ding. Tua ciang Oneness lam in ah dong ciatciat ding. Trinity lam in ah phi ciatciat ding. Tua pen a hun kikim lian in ah piak uh hi in ah muh nop mahmah hi aw. Zak nop mahmah hi, ei pau a ngai liante din bangin pen nak thupi lua maw. En suk pah ni le maw. Awle, lungdam ei. Kingai dingin ah a tawm pen bang mi bangzah kisam ci. Aw, tua hi leh mi nih peuhmah pen a om kei leh kingai cih bang thei lo hi ci. Aw, tua hi leh Jesu in ah, aw, Pasian bang hang keng taisan na hiam ci-in ah a gen pen, tua pen bang a cihna hi ding hiam? Hih tengah pen ei mimawhte, mikhialte i kammal ding pen aman hong pausak hi zaw hi. Tua dan hi zaw hi. Tua pen Calvary mual tunga Jesu i gimna hanga pauna hi ci-in ah gen hi. Jesu kua kiangah thu ngen hiam? Jesu in kua kiangah thu ngen hiam? Pasian kiangah thu ngen hi. Tua leh Pasian kua hi a? Pasian pen kha ahi hi. Tua leh Jesu pen amah le amah, ama kiang mah thu kingen cihna maw? E, hi lo e. Jesu pen mihing hi a, tua Jesu mihing banga hong om laitakin ah Pasian kiangah thu a ngen hi. Awle. Tua hi leh Jesu pen no pa hi ci-in ah Thuciam Thak ah mun tampi ah Tapa ci-a kigen hi a, bang hangin ah Jesu pen pa hi thei a hiam? Bang hangin ah pa ci thei na hi uh hiam ci. Tapa a cihna pen ko zong ka pom mahmah uh hi. Tua khempeuh pen ko nial lo hi ung. Tapa zong hi in ah, pa zong hi pah hi. Kolosa sungah i et ciangin ah, amah Pasian pen muh theih loh hi a, ahi zongin ah mihing bangin ah hong piang hi zaw hi. Tua ahih manin ah muh theih loh Pasian i muh theihna dingin ah taksa nei in ah hong pai in ah, tua pen Jesu hi a, i muh theih loh pen Pasian hi. Tua ahih manin ah Jesu mahmah in kei nong muh uh ciangin ah kei le Pa hong mu na hi uh hi, ci hi. Tua ahih manin Jesu a kimuh ciangin ah Jesu a muhna uah Tapa zong mu pah, Pa zong a mu hi pah hi. Tua ahih manin ah Jesu pumpi pen mihing taksa zong hi in ah Pasian pumpi zong hi pah hi. Aw, tua hi leh Jesu pen Pa zong hi in ah Tapa zong hi pah hi ve maw? E, nong um lo maw leh ci. A dotna dangah pai leuleu ni ci. Tua hi leh denin ah kong dotna ah kingai thei dingin ah mi khat bek kingai thei lo in ah mi nih ci-in ah nong dawn mahmah bangin ah, tua in ah tua mi nih a om ciang bekin kingai, a tawm pen mi nih a phak kei leh kingai thei lo cih ahih manin ah tua pen Pa le Tapa cihna hi pah, nih hi pah hi. Tua pen Trinity a man mahmah nang kilatna ahi hi, ci hi. Tua hi leh tua dan a na cih pen Kha Siangtho pa lo maw, nih bek ding maw leh ci. Ka hun bei a sa hi ngei, ken dong kik ni ngei. Jesu tungah vakhu hong tu in ah, tua pen nak i nih hi lo in ah khat bek hi na cih theih pen bang hiam? Tua vakhu le Kha Siangtho pen a tuamtuak ahi diam? Hi lo hi. Kha Siangtho i cihte khawng, Pasian i cih khawng pen khen ngeingai ding hi lo hi. Tua kha a kimu thei lo pen a kimu thei ding a vakhu lim hong pua hi lel hi. Vakhu, tua Kha Siangtho cih limlak i theihsiam nadingin ah, Kha Siangtho lim pen muh theih dingin ah vakhu lim in ah hong om hi lel hi ci. Tua dan bel hi peuhmah lo e ci maw, ya. Trinity lam pan. Jesu pen tui kiphum in ah hong man lianteh van panin ah Kha Siangtho tawh a kibang mawte. Tua vakhu hong om in ah, Tua ahih manin ah vantung pan zongin ah a pau om ahih manin ah, tua ahih manin ah tua teng pen a kibang ka hi cih bang om thei peuhmah lo ve. Tua ahih tak ciangah hih pen nih hi ngiat hi cih pen, tua leh leitung pian ma kigo khin cih pen koi ah hiam cih leh Pa i ngaihsutna sungah cih hi na, ken bel ahih leh Pasian i lungsim sungah, Pasian i lungsim ngaihsutna sung panin ah a Tapa pen migilote a dingin ah, mikhialte dingin ah pia in ah, tua pen Logo hong hi pah in ah, tua pen Mangmuhna sungah Jesu hi ci-in ah hong gen lian mawk hi. Tua ciang Yakhet cih zong Abraham a zat nadingin ah nong gen a, tua zong pen man mahmah kha ding hi. Pasian genna in ah Yakhet, Ekhat cih dante pen a kizang. Pasian genna le mi genna in ah a kammal a tuam nei hi ci-in ah gen hi. Aw le, i theihsiam nadingin maw, hih pen i amau kinialna sa minute 20 tuak thu gen, tuate minute 10 tuak thu gen, tu-in ah minute 10 tuak thu kidong hi in ah, tua mai-a khempeuh pen ken hong let lo ka hih ciangah den a na gen kua cih pahpah maw, tua hi e. Aw le, tu-in ah Pu Thang Lian Sang in ah dotna dong kik dingin ah hun minute 10 pia kik uh e. Tu-in ah ka dotnate hoihtak hong dawn theih dingin ah lamen ing. Na laibu mai 46na ah Judahte pen monotheism ci-in na gelh a, i mu a, 42 ah Israelte pen Pasian khat bek a umte hi ci-in ah na na gelh a. Judah mite i biakna tawh kisai a upna uh pen Pasian khat ahihna pen Thuhilhkikna lian 6 a neu 4na sung pen hilhcian nadingin kihoih penpen hi. Tua ahih manin ah Judah mite in ah Pasian khat bek a biak uh pen kip mahmah uh hi ci-in a gelh pen nang thukimpih lo na hi hiam ci-in a dong hi. A hang pen i Pasian khat i cih hangin ah, Ekhat zang ahih manin ah khat i sungah nih le thum om thei cihna hong suak hi. Tua ahih manin ah ken pen Judah mite i upna Pasian khat bek pen ken um zo lo hing ci. Nang um zo lo takpi maw ci a, um zo keng ci. Tua dan ahih leh Israel mite i Pasian khat up nang na up zawh kei a leh bel buaihuai pian ding cihna hi ve le maw. No na gen uh ciang Pasian khat hi si in ah, a hiang Pasian khat sanga tamzaw ta hi ci-in ah na gen uh a. Ezekiel sung khawng i et ciangin ah Abraham khawngah, Abraham a genna Ekhat zangin ah, Abraham pen Ekhat cih pen khat sang tamzaw ahih leh Abraham Ekhat ci ahih manin ah, tua leh Abraham pen bangzah suak ding hiam ci. Abraham pen mihing ahih manin ah, mihing genna Ekhat cih a zat hangin ah khat sang tamzaw genna hi tuan lo hi. Tua ahih manin ah Pasian thu a gente Ekhat a cihte khat sang tamzaw hi cih danin ah ko pen khia ung ci. Tua ahih leh Pasian vai-ah, i Pasian min a kigetna limlim ah Yakhet pen khat vei zong kizang lo ci a, hiah na laibu sungah om ahih manin ah. Tua dan hi leh pen Yakhet zang lo ahih leh i Lai Siangtho le na laibu bawl pen hong buaihuai pian ding hi ta in ah. Tua leh Abraham zong pen Yakhet ci suan, kici tuan lo, a hiang amah khat bek hi si. Khat bek a om vilvel pen Yakhet cih a zatna mun khat bek a om hiam? Abraham in tapa khat bek a nei in ah, tua tengah khat kizang in ah, a Lai Siangtho tang bel ahih leh, bang hi ci diam aw, Piancil sung a lian bangzah hiam khat kim khawng a na om ding hi. Tua leh Yakhet pen a tam lama genna in zang lo cihna hi ve maw? Ka gen nop zawk takin ah Pasian pen Trinity maw, Oneness cih pen ka gen nop hi zaw hi in ah, nang bel mihing vai gengen mawk na hih ciang a, Yakhet zat nading pen tung ngaihsunsun sak e, khuak hong lawnglawng peipei ve ci-in ah. Ken ka gen nop zawk in ah Pasian vai hi, Pasian a genna hi, tua lian hi kong gen zawk pen. Tua ahih manin ah Pasian khat a kicihna limlim ah ekhad kicihna, yakhid kici lo ahih manin ah, ekhad cih ciangin ah Pasian khat bek cihna hi a, ahi hang a sungah khat le nih pa beh thei hi cihna hong suak hi. Aw, theisiam ing ei leh, tua hi leh, tua hi leh. Tua hi leh ekhad cih pen khat bek hi si, ahih kei leh khat sang a tamzaw genna suak ci leng, khat bek vilvel cihna pen a kigelhna om hiam? Tua dan bel Pasian a cihna tua dan bangmah a kizatna om kei ci. A dongpa in ah, tua pen Pasian khat genna le mi khat genna pen a laimal kibang lo sesen bawl uh maw ci. Tua bel ahih leh i dictionary khong zong i et kul mai lo dia maw ci. Tua hi leh ekhad cih pen khat bek hi si, a iangin ah khat sang a tamzaw genna in ah Pu Biak Siam in ah hong gen in, hih tengah a laibu sungah om hi. Ka dotna in ah ekhad cih pen khat bek cihna, cih a gelhna in zang vet lo ahi tam ci-in ah ka dot ciangin ah, hong dawnna bel ahih leh, mun dangah zong ekhad a cihna zong om veve in, tua pen khat bek vilvel ahihna zong om veve hi. Tua khat sang a tamzaw a genna mah hi zel diam, ekhad cih a kicihna limlim ah? Hi lo e, tua dan hi lo. Pasian a genna bel ahih leh khat sang tamzaw genna. A dang khat a bel gente khuam khat a cih leh zong khat bek vilvel a genna. A iang ekhad mah. Pasian ah ekhad a kicih leh bel khat sang a tamzaw cihna. Gentehna in tapa khat bek nei, a neihsun cihte pawl ah zong ekhad zang. A iang Abraham zong ekhad zang. A iang Abraham pen nih pha lo, khat bek ahih ciang a. A dongpa in ah, tua hi leh Abraham khat bek ahih manin ah ekhad ci-in na gelh a, Pasian zong khat bek ahih manin ah ekhad ci-in ah na gelh ahih manin ah, khat bek mah hi tuak lel lo ding hi, hi lo hiam ci. Pasian genna le mihing genna pen a kibang lo hi ci. A laimal a gelh dan a kibang a, a Pasian le tua dan a deihkaih lua uh teh ci. Pu Siam in ah, bangbang hi leh tua dan hi lo hi, mihing genna le Pasian genna tuamtuak hi ci. A dongpan, khai, tua hi leh la tua cih phot leng a ve, nang lah thum a phak theihtheih na dia a pang teta hi mawk na hih ciang maw. Tua hi leh Jehovah i Elohim pen Jehovah khat bek ahi hi cih kigelh ahih manin ah, Isaiah sungah kei pen na khempeuh a bawl, kei guak bek a vanpi bawl in ah lei a zasakpa bawlpa keimah bek ka hi hi, ci-in ah. Tua ciang Isaiah sung mah ah, kei om ma-in ah Elohim khat zong om lo a, kei om khit ciangin zong khat zong om nawn lo ding hi, ci ahih manin Israel-te i Jehovah Pasian pen khat bek in ah, kei om ma-in kuamah om lo, kei om khit ciang kuamah om lo ding hi, ci ahih manin ah, tua ekhad a zatna pen khat bek vilvel a cih a genna mah hong suak veve pen ahih manin ah, tua pen khen tuamtuam nawn kei leng hoih ding hi. Tua tawh kisai pen ka lungkim ei leh tu-in ah a dang a pai ni. Elohim i cih leuleu zong pen nang khat sang a tamzaw genna hi ci-in ah nong gen a, Mosi maw. Mosi zong pen Elohim ci ahih manin ah tua pen bangci ngaihsut ding na hiam ci. Aw le, mihing ah Pasian i gen laitakin mihing mah ah hong gen kik zel na hih manin ah, Mosi pen Pasian hi lo ahih manin ah, tua tengah zong pen na na zang hi. A iangin ah, khai ci maw. Tua hi leh Mosi a vai pen hong dawng thei lo maw le nang. Elohim, Mosi a vai ah Elohim a cih pen a tam lam maw, a thupitna lamah a genna maw, tua nong dawng thei lo na hia ci. Aw, na dong dotna bangmah thei man lo ka hih ciang gen pha uh ci. Gen pha kik khin maw. A tam lam a zang maw, a tawm lam a zang a minthan man maw. Mosi pen Pharaoh a dingin ah Pasian hi. Tua Pasian ahihna hi ven, Elohim zang hi ven. Tua hi ciangah khat sangah tamzaw genna hi si a, Mosi pen khat sang tamzaw maw? Hi lo e, tua pen a phazah a genna hi lo in ah, Mosi pen Pharaoh a dingin ah a Pasian hi. A Pasian khat hi in ah Mosi tungah thu dong lel hi. Tua hi leh Mosia pen a tam lamah Elohim zang lo cihna hi ve maw? Lungkim i ngei leh. Tua hi leh ahih leh Elohim pen a pau neite in ah nangmah in na gen a na laibu ah, a pau neite in Pasian khat bek ahi dingin ah ummawh uh ci-in ah na gelh a, tua pen a hih khial uh maw, a pau khial uh ahi tam cih na thei kha na? A dan pen amau Judah mite in amau pau nangawn zong tel zo nawn lo uh ahih ciangin tua hangah hih danin ah a pau a mawk pau uh hi. Amau pau zong, amau lai zong pen tel zo nawn lo uh maw? Amau leitung mun tuamtuam ah bangci a haksatna thuak sungin ah a lai nangawn hong mangngilh hi. Tua leh Piancil a lian 1 a neu 16 ah ei tawh kibangin mihing bawl ni cih pen na i cing lian ei. Lungdam mahmah hi leh.